ordinateur, computador, clavier, teclado, écran, tela, imprimante, impressora, telefone, ou só celular, tab, mesa, chaise, cadeira, papier, papel, marquer rendez-vous, agenda, calculatrice, calculadora, documento, agravez, grampeador, envelope, envelope, etiqueta, cas, capacete, gant, luvas, botas, uniforme, linete, proteção, óculos de proteção, martelo, tornozelo, chave de fenda, échelle, escada, boîte, caixa, pence, alicate, perceuse, furadeira, meta, trena, si, serra, clu, prego, vis, parafuso,
parafuso, flash, lanterna, veste sécurité, colete, palette, chariot, carrinho, charge, carga,